ses amis poètes vous propose aujourd'hui la comtesse Anna-Elisabeth de Noailles. Née à Bibesko, Basaraba de Branskova, est une poétesse et une romancière française, d'origine roumaine, née à Paris le 15 novembre 1876 et morte à Paris le 30 avril 1933. Et voici maintenant. Voici venu le froid radieux de septembre. Le vent voudrait entrer et jouer dans les chambres. Mais la maison a l'air sévère ce matin et le laisse dehors qui sanglote au jardin. Comme toutes les voix de l'été se sont tues, pourquoi ne mettons pas des mantes aux statues? Tout est transi, tout tremble et tout a peur, je crois. Que la bise grelotte et que l'eau même a froid. Les feuilles dans le vent courent comme des folles. Elles voudraient aller où les oiseaux s'envolent, mais le vent les reprend et barre leur chemin. Elles iront mourir sur les étangs demain. Le silence est léger et calme, par minutes. Le vent passe à travers comme un joueur de flûte. Et puis tout redevient encore silencieux, et l'amour qui jouait sous la bonté des cieux s'en revient pour chauffer devant le feu qui flambe. Ses mains pleines de froid et ses frileuses jambes, et la vieille maison qui va se transfigurer, tressaille et s'attendrit de le sentir entrer. Aujourd'hui, mon coup de cœur est Marilyn Mouge. Marilyn Mouge, née le 19 janvier 1967 à Lyon, a commencé à écrire à l'âge de 8 ans des petits poèmes sur les fleurs. Quitte Lyon à l'âge de 12 ans. Maintenant habite l'Isère. Elle est aide-soignante auprès des personnes âgées atteintes de la maladie d'Alzheimer. Marilyn est une romantique, une grande rêveuse et a beaucoup d'imagination. Les images lui parlent. Et voici maintenant. En attendant. En attendant que tu arrives, je tourne en rond et je gamberge. Mes pensées voguent sur la berge d'un vaste champ de coquelicots, qu'une fine pluie détrempe abondamment. Malgré ce temps gris, ils sont toujours aussi beaux, et je ne me lasse jamais de les regarder. J'aime entendre ricocher les gouttes sur ma fenêtre. Elles font telle une petite plainte, un long sanglot, qu'on dirait que même le ciel semble pleurer la peine que j'ai fait de cette affreuse absence de toi. Le vent qui vient me murmurer tes paroles si douces, alors que ta voix est si lointaine, et que ton absence est si oppressante, ne sait l'ampleur du tracas qu'il déclenche. Je ressens encore tes mains sur mes hanches, puis l'une glissant sur mon buste et ma poitrine quand l'autre se fait discrète et coquine. Tes lèvres effleurant ma bouche, tes bras m'emmenant tendrement jusqu'à la couche, ton corps m'aimant passionnément jusqu'au matin, où tu repartiras sans faire le moindre bruit, me laissant un copieux petit déjeuner, comme tu sais que je les aime. Et la belle écriture de tes déclarations enflammées, dans toutes ces lettres soigneusement conservées, au fond de l'armoire dans cette boîte à chaussures, que je relis en boucle très souvent. Seul vestige de cette brève aventure, avec l'oreiller où ton odeur restera à jamais, et que je prendrai plaisir à humer intensément, et à le serrer très fort contre moi, avec ce lit si grand, si triste et si froid, dans lequel en attendant je rêve sans fin, imaginant en songe pouvoir te revoir enfin. Marie et ses amis poètes vous remercient et vous donnent rendez-vous mercredi prochain. Au revoir.